Bonn apremidi e byenveni pour swiv nou bilten milye lazournen pour sa Zedi le 12 Oktob. Dan nouvel ozordi, en group etidyan segonder e sant profesyonnel pe get o profon ki nou valer, kiltir ek lidantite Kreol. Sa i en aktivite dan kad Festival Kreol. Propriyeter batiman Le Chantier Mall i dir ki pe an se moman pas anba en renovasyon konplet. Lo kote enternasyonal, se touzour size lager Izrael ki pe domin aktyalite aletranze. E sa lager i aprezan dan son sizyenm zour e gouvernman izraelyen in form en nouvo gouvernman dirzans pour fer fas avek tou sa ki annan pour fer avek sa lager li menm. Annou vwar bann nouvel an detay. Eski nou pe valoriz nou kiltir? Eski nou konn nou bann valer? Eski nou fyer nou lidantite? En group etidyan lekol segonder e sant profesyonnel pou dekouver larepons sa bann kestyon dan en latelye de zour. Seremoni louvertir sa latelye avek tit Nou kiltir, nou valer, nou lidantite in ofisyelman ouver bomaten kot Sant Konferans Enternasyonal. Sa latelye i parmi bann aktivite pour komemor 38yenm laniverser Festival Kreol. E se Lenstiti Guy Morel, an kolaborasyon avek Lofis Anbasader pour Kiltir, ki'n organiz sa latelye ki pou ale pour de zour. Timothée Sinon i kordinater sa latelye. Nou le premyerman anmenn bann zenn dan sa latelye, fer zot konpran en pe ki savedir kiltir en pei, ki savedir nou kiltir Kreol. E napa pli bon lodyans ki nou bann zenn, nou dir nou bann zenn i lefitir. E ler sa bann zenn, e nou pa'n zis swazir bann zenn, i bann leaders dan lekol, nou'n swazir bann head boy, head girl, nou annan bann manm Lasanble Zenn osi. E nou dir bann zenn i anvi osi, ozordi, anvi vwar keksoz ki fer zot kapab epanouir. Me i enportan pour zot konpran en pti pe labaz nou kiltir, fondasyon nou kiltir, bann eleman fondamantal nou kiltir, bann valer moral, bann valer sitwayennte. E pandan sa latelye de zour, nou le enstrir zot en pti pe, donn zot sa lankadreman, ki zot kapab anmenn sa dan lekol e osi dan lasosyete e fer kontribisyon pozitiv dan nou pei. Batiman Le Chantier Mall pe an se moman pas anba en renovasyon konplet. Fon Pansyon ki propriyeter sa batiman in dir ki sa pou konplete an Fevriye lannen prosenn. E apard renovasyon, serten parti batiman kot dife ti pran ladan an Oktob 2021 pou ganny demoli. E enn fwa travay renovasyon i konplete, sa batiman pou reouver an 2026 avek en nouvo lafas. Nisreen Abdul Majid i Sef Egzekitif Fon Pansyon. Travay an de faz, nou annan premye faz, sa i konpri demolition, partial demolition, stripping off, apre hoarding of the property. Hoarding in fini ganny fer, an se moman i dan prosedir pe fer stripping off, apre swivi par son partial demolition. So, partial demolition i pou plizoumwen kot dife in afekte sa landrwa, i lo trwazyenm e katriyenm floor of Le Chantier Mall. E apre sa la, i pou swiv par son dezyenm faz. Zis pour pran an kont ki premye faz i pou al pour apepre 6 mwan. I fek konmanse an Out, actually, in konmans le 8 Out, nou'n siny kontra. E i ekspekte pour konplete by February. E swivan sa, i pou al lo son dezyenm faz kot nou pou konmans son refurb. E sa petet i pou konmans dan bann mid 2024, ler nou fini fer tou bann prosedir procurement and all, pour nou procure sa kontrakter. Lavenir serten fanmir ki pou ganny afekte par proze lagrandisman Airport Praslin e osi sitiasyon bann ansyen lokater ki ti annan biznes dan sa sit kot pe al fer proze Victoria Waterfront anvil, i de size ki Minister Later ek Lakaz ti reponn dan sesyon kestyon dan Lasanble Nasyonal yer. Kestyon Airport Praslin ti sorti kot MNA Grand Anse Praslin, Wavel Woodcock, e proze Waterfront kot MNA US Wilbert Herminie. Eski Minis i kapab enform Lasanble ki pe arive avek proze pour elarzi buffer zone Airport Amitié Praslin? E lekel ki pou responsab peyman konpansasyon e realokasyon bann dimoun dan sa rezyon? Finalman, eski i annan serten kriter ouswa kondisyon pour bann zabitan ki zot propriyete i baliz avek airport pour devlop zot later? Grander buffer zone kot airport Amitie pou depan lo plan final lagrandisman airport li menm. An se moman, sa i dan en staz diskisyon avek Departman Transpor ek SCAA, e osito ki sa plan i finalize, nou a kapab donn plis detay lo sa buffer zone e konbyen dimoun ki pou ganny afekte. Onorab, sa ki nou dan Minister nou panse realis pour le moman, se ki si nou elarzi li zis en pti morso, i pou annan tre pe dimoun ki pou ganny afekte. Lo dezyenm kestyon Onorab, parey ou kapab konstate, i pou depan lo sa ki nou tonm dakor lo la finalman ek SCAA, swivan bann demann ICAO. E la mon pe koz lo sa ki ou ti pe koz lo kriter, bann kondisyon pour bann zabitan. I pou vreman depan lo sa ki ganny deside ant SCAA avek ICAO ki etabli bann standar. Pour le moman, sa i an diskisyon e nou pou les zot konnen le moman nou ganny en lagreman prensip lo fason pour nou bouz devan. Ki bann lokater dan zamirant Victoria Waterfront in ganny demande pour sorti, eski Minis i kapab enform nou Lasanble kan sa proze pou konmanse? Sa proze pe ganny antreprann prensipalman par Minister Lantreprenarya, Lenvestisman ek Lendistri. E parey in deza ganny dir, gouvernman lo sa proze li i pou en fasilitater. E atraver Minister Lenvestisman, in fini anefe lans sa ki nou dir bann lapel pour lekspresyon lentere depi Zen 2023. Envestiser ti ganny ziska le 1 Septanm sa lannen pour zot soumet zot bann lekspresyon lentere e konsep zot bann proze. Mon krwar zot ti etann sa dele letan par en semenn anviron, akoz ti annan serten bann envestiser ki ti pe demann en pe plis letan akoz pour zot kapab ganny bann komitman ek labank. E sa ti ganny fer. Nou ekspekte ki ver lafen sa lannen, SIB pou'n ganny sans konplet evalyasyon e laprouvasyon bann proze, e si tou i al byen, boner 2024 nou ekspekte war proze pe konmans demare. Vi ki ou larepons ki ou'n donnen, ou'n dir 2024 boner pou konmans proze, be an relasyon ek bann lokater ki ti la, zot in deza ganny fer sorti, mon krwar 3 mwan pase, e sa bann dimoun zot in perdi zot gannyen, e ki gouvernman pe fer pour rod lokasyon pour sa bann dimoun ki'n ganny demande pour sorti tou sa letan, akoz pour le moman zot annan en problenm pour zot kapab etabli zot biznes pour kontinyen, sa i enn. E osi dan sa lokasyon sipoze annan sa proze cable car, eski sa i osi tou ganny tender anmenmtan avek sa proze? Mr Speaker, mon pa okouran nanryen lo cable car e son lyen avek sa proze. An se ki konsern bann dimoun ki bezwen rod en landrwa pour zot ale, mon krwar i parey nenport ki biznes, zot in ganny en loportinite dan sa landrwa, me gouvernman i annan en plan lenvestisman e nou bezwen devlope. Kot mon mazinen Minister i kapab ede, i a fer le neseser pour ede. Selman i reste touzour zot lobligasyon pour zot trouv en landrwa konman en biznes prive pour zot operate. E napa zis later gouvernman, i annan later prive. Annan en meeting ki ti organize pour bann MNA dan distrik Central 1, e i sipoze bor Freedom Square, sa proze cable cars. Touzour dan sesyon kestyon Lasanble Nasyonal yer, Vis Prezidan Afif e Sef Egzekitif Lazans Lenfrastriktir, Jitesh Shah, in dir ki annan nef proze lakaz ki'n konmanse sa lannen oubyen ki pou konmanse lannen prosenn atraver pei dan kad bann proze social housing ek en lot proze ki pe finanse par Fon Saoudyen. Zot ti pe reponn kestyon MNA pour Baie Ste Anne Praslin, Churchill Gill. Eski Minis i kapab eksplik sa Lasanble ki zistans travay in arive lo sa bann proze swivan? A, sa 342 affordable housing unit ki ti'n ganny bidzete pour lannen 2023 a en sonm 253 929 milyon roupi. B, Social Housing Project ki ti ganny bidzete a en sonm 118 milyon roupi. Mr Speaker, sa bann lakaz Onorab in fer referans avek pe ganny fer an 2023 e 2024 atraver 17 proze ki pou kouver plizyer distrik pandan sa letan. Pour lannen 2023, nou annan nef proze dan bann staz swivan. Kat dan faz lenplimantasyon, de ki'n tender, e trwa kot nou pe prepare pour tender osito ki nou finaliz permisyon planning avek Planning Authority. Larestan wit proze pou ganny enplimante an 2024. Pour dezyenm parti ou kestyon, Social Housing Project, sa i baze lo en proze finanse par Saudi Development Fund. Nou'n siny lagreman deza, me prezan i reste lezot dokimantasyon loan ki form par prosedir sa donater ki pou bezwen ganny finalize avan nou al lo staz tender. Dan sa proze pou annan set proze endividyel e an tou nou pe anvizaz 172 unit lakaz pou ganny konstri. Dokimantasyon pour kat sa bann proze i ekspekte konplete avan lafen lannen e nou espere fer larestan trwa boner lannen prosenn si tou i al byen. Pour lannen 2023, pour affordable housing, lo leksplikasyon ki ou'n donn mwan, konbyen i vedir dan sa sonm 253 929 milyon roupi ki pou ganny depanse dan 2023 pour sa bann proze ki ou'n spesifye? Pour mon dezyenm kestyon lo sa social housing project, eski mannyer sa dokimantasyon, zistans e bann kalite dokiman ki'n ganny sinyen, e la vi ki nou Oktob, nou konnen pa reste nou bokou letan, tre byento nou bidze 2024 pou vini, eski i vedir ki napa okenn social housing project ki pou ganny konmanse an 2023, menm si ti annan sa provizyon ki ti'n ganny fer pour 2023? Petet mon a konmans avek dezyenm parti ou kestyon, eski pou annan okenn proze? Mr Speaker, byensir ler ou annan en laranzman finansman, ou bezwen konplet tou bann formalite. Nou, nou kapab fer tan lo nou kote, nou a konplete, me lo zot kote osi, i annan formalite ki zot, zot swiv. E nou, nou bezwen esper zot par ler. E nou pa kapab pous zot plis ki en serten limit. Alor, mon pa le met en dat spesifik kan tou finansman i pare, me parey zot konnen, ler i ganny finanse konman en don anba bidze, normalman nou esper tou keksoz ganny dokimante. Nou napa en timeline, nou pou depan en kantite lo zot, me selman nou pou, sa ki lasirans nou a donn ou, se nou pou pouse pou fer li o pli vit posib. Pour sa bann lakaz 342 unit, dan sa nef proze parey VP in mansyonnen, i annan 164 ki sipoze swa in fini konmanse, swa parey VP in dir i dan staz award oubyen pe al lo tender byento. So basically 164 unit ki pou konmanse an 2023. E dan bidze pour sa lannen nou ti annan en sonm 91.5 milyon roupi pour sa nef proze spesifikman. Pour premye parti sa bann proze nou kapab dir, akoz tou la pou kontinyen lannen prosenn. E a se moman nou target i pour nou kapab depans tou sa larzan. Pour en size spor lokal, dan foutbol, lekip Bel Air i fer son dezyenm viktwar dan otan match dan Championship. Yer, lo Stad Linite, zot ti skor en gol tar dan match pour fer viktwar 3 gol lo 2 lo lekip Real Maldives, ki li i konn son premye defet dan lig sa sezon. Dan sa rankont, lekip Bel Air avek lekip Real Maldives ti pe vin rod zot dezyenm viktwar dan lig sa sezon dan otan match. Dan premye lanmwatye, se lekip Real Maldives an blan ki ti sa lekip pli danzere. Lo koufran Marlon Rose dan 11yenm minit ti fini drwat dan lanmen keeper Raphaël Jean. Bel Air ki pa ti pe trakas bokou gol zot oponan ti vin pre pour ouver skor dan 35yenm minit, ler shot Jinel ti ganny deflekte lo gol par defanser Real Maldives, ti fors keeper Matrid Adrien fer en zoli parad dan gol pour tir boul. La ti napa gran aksyon ant sa de lekip, ki fer skor premye lanmwatye ti termin 0-0 ant sa de lekip. Dan dezyenm lanmwatye, la dan lespas 13 minit, ti prodwi kat gol ant sa de lekip. Se Real Maldives ki ti ouver skor, ler kaptenn Jerick Vidot ti skor pour fer match ariv 1-0, zis 1 minit apre dezyenm lanmwatye. 2 minit pli tar, Bertho ti skor ek latet pour egaliz skor, e Jinel ti skor 5 minit pli tar pour fer Bel Air pas devan lo skor 2 lo 1. Dan 57yenm minit, Maldives ti met match egal ler zot ganny penalti, la Marlon Rose i skor pour fer match ariv 2 partou. La sa de lekip ti pe lager for pour rod sa trwazyenm gol. Dan 84yenm minit, lo corner Terius Chico ti trouv latet Darren Anaou ki skor pour fer match termin 3 lo 2 dan faver Bel Air ki konn zot dezyenm viktwar dan Championship. Premyerman, mon remersye Real Maldives pour sa game. Mon krwar ti en tre bon prestasyon par tou le de lekip. OK, me par kont, nou Bel Air, parey mon dir, Maldives in ganny son moman. Nou osi nou'n ganny nou moman, be apre en pti kit sanzman taktikal ki nou'n sanze, nou'n war ki nou pous en pti pe plis devan, e se sa ki'n donn nou sa laviktwar. E sa reportaz Yuri Bika in anmenn nou alafen nou bilten milieu lazournen pour lapremidi. Mersi pour swiv.